No yog lub tsev kho mob los yog lub hospital uas coj poj niam tuaj mus xoom qhov lawv hais tias yog colonoscopy no na. Lub hoo maum tshiab nyuam qhuav siv qhib kho mob thaum lub 9 hli 2022 no los xwb os. Ces hnub no mas puas yog lub 2 hli 2023 xwb, twb qhib tsis tau ntev no los na. Thaum lub 9 hli nyuam qhuav pib tau ua hauj lwm es txais neeg mob kho mob los mus xwb os. Lub no lub hoo maum tshiab na, nyob rau peb lub zos sab Puag Kiam no. Ces wb yuav nkag mus rau ntawm qhov uas main entrance ntawd mus na. Tuaj ua colonoscopy na. No yog poj niam. If you need to use the bathroom or need me at all, I'm the red button. But if you want to watch TV, you turn it on with the green button, and then the blue is the remote, okay? All right. Do you have any questions? No. Okay. You let me know if you think of anything, though, okay? All right. No, mob koob no. Nws hnov tau no tsis tso dej los flush los lawv los tso ne, ua dej twb tseem los ne, dej tseem nrog nrog tod los. Ua txawm sib tso IV los rau lawm. No kuv hais hwm dej IV na na, nws twb muab tso los lawm, yuav tsum li mas nws yuav tsum hnov tau ces nws tso los ob peb teev kom uas nws txoj hlua no nws puv dej tas los rau hauv lub cev ces yuav tsum muab kaw. Nws twb tso IV los li lawm zim no na. No twb tso IV los nrog tub tauv los rau li lawm ne. Hnub no vas thib, vas thib 8 lawm. Yog Wednesday, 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 lub 2 hli vas thib 8 yog Wednesday 2023. Hnub no poj niam tuaj rau lawv xoom saib uas yav hnyuv dub los yog hnyuv loj nyob hauv plab na. Thaum zaum ua dhau los no ces yog 2017 ces nws muaj ib co qog nyob hauv ces lawv kuj saib thiab lawv txiav tawm ces tau 4 xyoos 5 xyoos los no ces rov qab tuaj ua dua ces yog long term, ntawd lawv hu ua colonoscopy no ces thiaj li rov qab tuaj ua hnub no na. Ces nurse lawv twb los kuaj tas lawm, no ces tos ib me ntsis no ces lawv los cab rau tom hoob uas lawv ua lawm xwb ces kuv yuav nyob ntawm no tos yuav siv sij hawm ntau li tej zaum 20 30 nas this, ib thaj tsam 30 nas this ces thiaj tas ces lawv thiaj mam cab rov qab los lawm. No ces nyob tos ib me ntsis lawv los cab pais ua lawm xwb os. Ntawd yog lub uas hospital tshiab nyob rau sab south side zos Sheboygan. Cov neeg uas laus hnub nyoog ntau li 50 xyoo ces cov kws kho mob lawv yeej recommend hais tias yuav tsum tau kuaj cov colonoscopy no no ces yog kuaj yog muaj cov qog ces lawv ua tib zaug suam tawm kiag huv tib si thiab no. Kuv twb kuaj kuv li lub hli nram ntej lawm, ces kuv li tsis muaj dab tsi tab sis poj niam mas tej zaum yuav muaj me ntsis rau lawv hlais thiab os. Koj puas nervous, puas ntshai thiab? Nws easy xwb os yom. Ib ntsis lawv cab mus tod ces lawv tso tshuaj uas tsaug zog rau na, ces lawv mam li ua na, ces lawv ua tas ces ib me ntsis ces nws tab tom haum rau nws ho rov qab xeev los thiab, lawv tso tshuaj haum haum na. Ces thaum ntawd ua li cas lawv ua yus tsaug zog yus tsis hnov mob li no. Awesome. Thank you so much. No known allergies. And no blood thinners. Okay, my hands are cold. We'll put this on your arm. Wow, look at all this stuff is really shut. I saw somebody outside on our lunch break with just a sweater on. No coat, no nothing. Okay, are you warm enough? Yeah. Okay, good. My hands are cold. They're freezing. All right. We'll just be about a half hour. Okay, I'll wait here. Oh, sorry, Ariana, I have it on. I'm just gonna go this way. It's easier to turn this way. Lawv cab poj niam mus ua colonoscopy lawm na. Tiam sis sij hawm li 30 nas this, kuv nyob ntawm no tos. Kuv tsis thaij lawv cov ntsej muag vim tias tsam lawv tsis kam kuv thaij ces kuv thiaj li thaij tsis pom lawv na, ces kuv nyob no tos na. No yog nyob hauv tsev hoo maum, yees mus tawm rau sab nraud sab nram uas chaw nres tsheb na. Tuaj nram zos tuaj ces yog nram no tuaj, ces nres tsheb rau koog no, muaj nres los rau sab xis uas pog tom nrab qaum tsev tsawv uas tsis pom nyob ntawm no lawm thiab. Lub tsev hoo maum no yog lub tshiab lawm, nyuam qhuav ua siv tau li plaub tsib lub hlis los no xwb na. No yog kuv nyob hauv lub hoob uas kuv tseem nyob tos poj niam mus rau tom hoob uas operation room lawm ces kuv nyob hauv lub hoob no tos, thaij ntawm qhov rai tawm rau sab nraud xwb. Lawv muab poj niam luab tawm lawm ces tshuav kuv nyob hauv no xwb. She had a nice nap right there. Hello. Will you just hand me all the stuff? I will. So she had, I wanna say four polyps. Four. Descending. Four polyps? Four, yep. Okay, not bad. All in kind of the lower. But Doctor Baruah will come in and talk to you guys. She did great. She slept nice. Yeah. Good. I'm glad she had a good sleep. Yeah. Lawv coj nws los na, mus tau li 25 los 30 nas this tej xwb. Are we hooked up? Yeah, you can push right in. Let's go with that one. It's a little straighter. There you go. Nice job, Ia. All right. Thank you. You're welcome. Oh, and the sun is so sunshiny. It is. It looks like a spring day. It does. Too bad until you see that big mound of snow back there. Yeah, that's true. Lawv tias muaj plaub lub qag los hlais tawm lawm thiab na, ib ntsis doctor mam li los tham ntxiv. Yeah, how are you feeling? I feel good. Just like sleep. Sleepy? Are you feeling sick? But if you not wake me up, I don't know, I'm gonna wake up. I just saw you guys wake me up. Yeah. Would you like something to drink? Some juice or water? Do you drink coffee? Yeah, I drink coffee. Would you like some coffee now, or do you wanna wait a little bit? Wait a little bit. Wait a little bit. I'll check back with you. We'll make sure your stomach is nice and settled. Twb los nyob no tau li 15 nas this no lawm. 15 los yog 20 nas this ces no lawv muab khoom me ntsis los xob yem tag ces tej zaum li kaum tawm nas this ntxiv thiab ces wb tau mus tsev lawm. Li kaj tas li kaum tawm nas this thiab ces lawv los rho koob ces rho koob tas ces wb tau mus tsev. Ob niag RV no lawv tsis tua li, lawv tseem tso nws los nws li thiab na. Ntawd yog coffee thiab lub ncuav qab zib muffin. Hnub no tuaj ua qhov uas colonoscopy no, qhov uas yus thib them na, qhov deductible los yog copay, yog raug 400 dollar tawm na. And then she says your next colonoscopy will be depending on what those show. Okay? Yeah. And then I just gave you a little printout about colon polyps, but you've had those before, so that's not new. Yeah. Yeah. So, Nang, I'm gonna hand that off to you. Get you on top from everything, okay? Sure. Yeah. Do you have any questions at all? No. Just remember, you know, taking it easy today. No driving, no drinking alcohol, no operating machinery. Just kind of going home and taking it easy, okay? Thank you. Oh, your little hands are so cold. Yeah, but it's okay. It's okay. The lady had just started an IV on too. Her hands were like ice cubes. Thank you. You're welcome. I should put my hand up. No, you're okay. It's fine. Daws ub daws no yuav mus tsev. There we go. So once I get this out, we'll put your rails down and then you can go ahead and get dressed. I'm just gonna get that yucky off your fingers. And then when you're all dressed, you can just open the door and we'll walk you out, okay? Okay. I'm gonna have you hold some, can you hold some pressure on there? Yeah, I just don't want it to bleed. Oh, let's see if I can have long enough arms. Do you have any questions, Nang? No, no question. Okay. No ces hnav khaub ncaws ces hnav tau khaub ncaws ces qhib qhov rooj no ces nurse los coj wb tawm mus tsev xwb na. Is it sore? A little bit? Yeah, it's so tender right there.